Hello les filles, je suis super heureuse de vous retrouver aujourd'hui pour vous présenter deux looks pour la Saint-Valentin. Donc j'étais super excitée à l'idée de vous faire ces vidéos. Donc c'est deux looks assez simples à réaliser, pas trop chers puisque je vais utiliser essentiellement des produits ELF et des produits de chez Sleek. Et je pense que ça peut convenir à peu près à toutes parce que le premier look est un look assez simple, assez nude, et le deuxième est un look un peu plus chargé, c'est celui que je porte aujourd'hui. Donc pour ces deux looks, je vais utiliser, donc comme je l'ai dit, la marque ELF et la marque Sleek. Donc pour le premier maquillage, en fait, je vais utiliser uniquement la palette ELF, la 144 couleurs, donc elle n'est pas très chère, elle est à 15 €, donc voilà. Et la deuxième palette que je vais utiliser pour le deuxième look, c'est la palette Vintage Romance de chez Sleek. Je vous en ai fait une revue sur mon blog il n'y a pas très longtemps. Et le deuxième look est un look un peu plus adapté pour les soirées. Donc voilà, si les deux looks vous intéressent, continuez de regarder. Et nous allons attaquer le tutoriel du premier look. Je commence par appliquer ma base à paupières. Ici c'est la base à 1 € de chez ELF. Avec ce beige mat, je viens définir le creux de ma paupière et ça va me permettre de faciliter l'estompage des fards par la suite. Je prends ensuite ce joli prune violet irisé et je viens le placer dans mon creux de paupière. Et avec un pinceau-boule, je viens ensuite le fondre le prune dans le beige mat que j'ai placé avant. Je prends un prune beaucoup plus foncé et je viens intensifier le creux de mon œil avec un pinceau liner. Et je viens ensuite estomper les deux prunes ensemble. Je mixe ensuite ces deux couleurs pour obtenir un joli champagne rosé que je viens placer sur ma paupière mobile. Je reprends le prune moyen et je viens tracer mon ras de cils inférieur. Je viens ensuite l'estomper pour obtenir un effet beaucoup plus smoky. Je prends ensuite ce rose pâle satiné et je vais le placer dans le coin interne de mon œil. Je prends ensuite ce beige jaunâtre et je viens faire ma touche lumière avec. Je trace ensuite la ligne de mes cils avec un fard noir mat, uniquement pour définir un peu plus la ligne de mes cils sans pour autant apporter l'effet liner. Je place ensuite un crayon beige dans ma muqueuse inférieure pour agrandir le regard. Je viens recourber ensuite mes cils.
et appliquer mon mascara préféré du moment. Ici c'est le Volume et Soin d'Yves Rocher. Il donne une touche assez naturelle au cils et c'est un effet que j'aime plutôt pas mal, surtout pour des maquillages légers comme celui-là. Le look soft est maintenant terminé. Pour l'accompagner, j'ai sculpté mon visage avec le Bahama Mama de The Balm ainsi qu'un blush de chez Catrice en teint de pêche, il me semble. Quant aux lèvres, j'ai misé tout sur le joli rose Bubbly de la gamme Heidi de la marque Astor. Passons au tutoriel numéro 2. Après avoir appliqué ma base, je viens unifier la totalité de ma paupière avec un fard mat. Cette étape est complètement facultative, mais moi j'ai choisi d'appliquer avant mes fards un fard crème rose clair irisé, histoire de rendre les couleurs un tout petit peu plus pop. Mais bien sûr, c'est complètement facultatif. Si vous voulez faire ça, il n'y a aucun souci, ça rendra juste moins pop. Je commence par appliquer la couleur Propose in Prague dans le creux de ma paupière. Je prends ensuite la couleur Courtine Canne et je viens l'appliquer au centre de ma paupière jusqu'au coin externe. Je mixte ensuite Pretty in Paris et Meet in Madrid pour l'appliquer dans le coin interne. Avec la couleur AO in Venise, je viens faire mon coin externe avec un pinceau boule. Je n'hésite pas à répéter l'opération plusieurs fois pour rendre la couleur beaucoup plus intense. Une fois que je suis satisfaite du rendu, je viens flouter le tout avec une touche de Propose in Prague. Et je viens mélanger Courtine Canne avec AO in Venise. Avec Honeymoon in Hollywood, je viens intensifier le coin externe de mon œil. Puis j'estompe. Avec Forever in Florence, je viens intensifier encore plus mon coin externe.
puis je fonds le tout. Je reprends la teinte à beau une Venise et je viens tracer mon ras de cils inférieur. Puis j'estompe. Avec un pinceau fluffy, je viens estomper le dessus du creux de ma paupière. Avec la couleur Love in London et un spray fixateur de maquillage, je viens tracer mon liner. Donc je vais tracer un cat-eye sur le coin externe et je vais étendre le liner jusqu'au milieu de ma paupière. Je ne vais pas jusqu'au coin interne pour ne pas fermer l'œil. Ça permet aussi de garder un petit côté soft au maquillage. Avec la teinte Pretty in Paris, je viens faire le coin interne de mon œil. Je viens ensuite appliquer un crayon noir dans la muqueuse supérieure de mon œil. Ici c'est le crayon Yves Rocher de la gamme Luminelle. Je viens ensuite appliquer un crayon prune dans ma muqueuse inférieure. Par contre, je ne me rappelle plus la marque que c'est. Je viens ensuite faire la tâche la plus fastidieuse pour moi, c'est l'application des faux cils. N'étant pas une adepte des faux cils, j'ai choisi d'appliquer ici des faux cils individuels. Je trouve que c'est plus facile ainsi de moduler l'effet qu'on souhaite apporter. Ici, je souhaite juste densifier légèrement l'extérieur de mes cils, pour intensifier un peu le côté cat-eye. Une fois que le tout est posé, je viens recourber mes cils. Et ensuite appliquer une couche de mascara. Ici c'est le volume Glamour Max de Bourjois. Et voilà, le look est maintenant terminé. Pour accompagner ce look, j'ai choisi d'appliquer toujours mon Bahama Mama pour sculpter le visage, ainsi qu'un blush rosé de chez Catrice. Quant aux lèvres, j'ai joué le côté sobre de la nouvelle laque à lèvres de Sephora Dusty Rose. Sur ce, je vous souhaite une bonne Saint-Valentin et je vous embrasse. Bye!